O, laengz zingh yietc zungv juangc jienv mbuo aengx duqv buangh doic. O, gengh haiz lauh gorx yietc norm leiz-baaix mv baac ziangh taux mbuo nyei guanh gorx. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic oc, aengx ih muonz yie mbuo aengx duqv juangc jienv caux doic liuz aengx juangc jienv yietc zungv mienh muoz-doic yiem norm-norm dorngx norm-norm guoqv caux yie mbuo Việt Nam mienh lunx guanh ih muonz aengx duqv buangh yiem naaiv dienx taaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix a'hneiv njien-youh yiem mouz laanh mienh nyei biauv nyuoz. O, laengz zingh oc, zorqv yietv fin-saeng Sen caux i dauh dorc naaic caux Leo, yietc norm leiz-baaix lauh gau duqv buangh mbuo, mbuo yiem longx nyei fai oc? Dorc naaic mbuo zoux deix nyungc, lauh haic duqv mv buangh loh. O, yiem longx nyei oc Sen aac. Laengz zingh. Aengx a'hneiv duqv buangh yie mbuo mv baac jangx taux nyei oc. Jangx taux yietc zungv nyei. Laengz zingh oc. Hnangv nor, mbuo ndau wuov maaih mienh muoz-doic hitv naaiv maaih 20 lengh dauh muoz-doic mbuo zorqv yie yietc zungv, zorqv yie deix 20 lengh dauh muoz-doic hnamv daaih ninh mbuo caux mbuo daaih jienv oc. Ziouv Sen fin-saeng aac, meih, yie mbuo oix muangx deix meih nyei gong dongh yietc norm leiz-baaix daaih, tov mbuox deix yie mbuo oc. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic oc, laengz jeiv nyei benx mbuo mienh lunx mienh. Longx hnyouv haic, duqv yietc norm leiz-baaix daaih mbuo mv duqv buangh doic aqv. Yie jangx taux meih mbuo haic nyei. Jiex daaih nyei gong se mbenc Ging-Sou lo haaix caux wuov njaaux mienh lunx mienh oix jiex wuom nyei leiz. Liuz aqv, laengz zingh Ziouv nyei en, jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie mbuo mienh lunx mienh, se benx Iu-Mienh, yie mbuo duqv gapv zunv juangc jienv buoqc zaangc Ziouv yiem naaiv Hà Nội mungv benx dauh norm leiz-baaix mbuo gapv zunv. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Nyei gong se mbuoqc naaiv hnangv oc. O, laengz zingh oc, mbuo duqv haiz, yie haiz Guei Sen fin-saeng gorngv nyei hnoi norm ndau wuov, mbuo nyei Iu-Mienh jiu-baang orqc, yiem Hà Nội za'gengh korv-fiqv haic duqv njiec mv baac buatc faang yaauc gorx, za'gengh haiz mbuo lomh nzoih yietc zungv daux gaux weic jienv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun Guei Sen fin-saeng maaih cong-mengh haih dorh duqv ndau wuov mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem ndiev mungv hnangv daaih mbuo heuc hiuv maaih camv nyungc nyei kouv nyei mv baac Tin-Hungh koi jiex daaih, mv maaih haaix dauh haih guon duqv. Tov Tin-Hungh haih bun jiu-baang haih hlo jangv jienv mingh, bun mienh lunx mienh yiem Hà Nội haih ndau wuov haih lorz duqv mbuo Iu-Mienh jiu-baang mingh taux wuov juangc jienv buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Liuz nor, yaac laengz zingh Tin-Hungh, ih muonz mbuo buatc aqv, yie mbuo nyei guanh naaic lengc lengc nyei oc. Maaih i dauh yie mbuo nyei fin-saeng hnamv haic mv duqv daaih caux juangc jienv mbuo, Kaeqv Fuqv fin-saeng die aengx caux Wuonh Doz fin-saeng, ninh mbuo i dauh ih muonz mv duqv daaih. Weic nor, Kaeqv Fuqv fin-saeng die ninh daaih ndiev yie mbuo Janx-Zei Guoqv, njiec ndiev Naamh Bung maengx, maaih ndau wuov jiex i ziex hnoi maaih mienh lunc wuic yiem wuov, za'gengh haiz longx hnyouv haic. Liuz nor, Wuonh Doz fin-saeng mbuo aengx mingh zipv ninh nor, ih muonz i dauh yie mbuo nyei fin-saeng mv duqv caux mbuo jienv mbuo nyei guanh, yaac duqv caux mbuo jienv daaih buangh mbuo nyei mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih. Yaac tov Tin-Hungh tipv qaqv bun i dauh fin-saeng. Hnangv nor mbuo aengx laengz zingh Tin-Hungh, dorh naaiv yiem go nyei Taiv deic, se gorngv deix gaax, yie mbuo oix muangx gaax meih zoux haaix nyungc oc, dorh naaiv aac. Laengz zingh oc, Sen aac. Yie yietc norm leiz-baaix nor, yie mbuo ganh nyei church, gorngv jiu-baang, yie mbuo nyei jiu-baang maaih deix yie mbuo ganh nyei wuic, mbuo mingh ganh norm saengv mbenc deix yie mbuo nyei wuic, i hnoi buo hnoi i muonz. Yie mbuo maaih ziex nyungc nyei zoux yaac maaih nauc nyitc nyei jauv, maaih baaux nzung, maaih ceng Ziouv, maaih zunh doz nyei. Longx haic la'aengx maaih i dauh siang-mienh, ninh mbuo maaih ziangh hoc jiex wuom nyei leiz yiem yie mbuo nyei jiu-baang. Laengz zingh haic. Laengz zingh dorh naaiv camv duqv haiz. Hnangv daaih nor, Lia, Lia yiem Hà Nội naaiv haaix norm? Laengz zingh gauh Sen, ziangh hoc yie aengx duqv gorngv deix. Yie kang norm, yie yiem naaiv mungv, jiex daaih norm leiz-baaix nor, yie mv maaih haaix nyungc camv nor duqv yietc naaiv mungv daaih duqv sou hnangv, aengx jienv yiem wuov norm leiz-baaix nor duqv m'caaix jienv dongh daauh norm Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem naaiv juangc jienv fu-sux Ziouv hnangv. Yie yietc norm leiz-baaix jiex daaih se hnangv naaic hnangv. Laengz zingh. O, laengz zingh, laengz zingh. O, hnangv nor, mienh muoz-doic duqv haiz yie mbuo ziex dauh nyei, ndau wuov yietc norm leiz-baaix jiex daaih maaih gorqv-mienh, maaih gorqv-mienh nyei gong orqc. Yaac hiuv duqv gorngv muoz-doic mbuo yiem naaiv maiv gunv go fai fatv yiem nyiec guoqv fai nyuoz guoqv, haaix norm norm guoqv, yie sienx dingc gorngv Tin-Hungh naaic ninh ceix fuqv bun mbuo mouz laanh mienh maaih mbuo nyei cong-mengh, mbuo ganh genv ganh mbenc duqv horpc mbuo nyei gong jiex daaih. Mbuo mborqv deix fienx bun yie mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux deix haaix nyungc, bun yie mbuo hiuv duqv oc. Mbuo jiu tong deix hnangv nor, mbuo biei dauh mbuo oix mangc gaax mienh muoz-doic yiem naaiv mbuo tov zorqv yietv deix mienh muoz-doic ndaangc fai oc. Mangc gaax haaix dauh ninh mbuo tov zorqv yietv ninh mbuo oc. Ninh mbuo fiev haaix nyungc fienx fai bun mbuo, mbuo oix mangc jienv mangc gaax. O, naaiv maaih dauh Đặng Triều Phin, ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh doic oc. Tov jangx jienv daux gaux, tov Tin-Hungh tengx jienv yie taux 18 hlaax naaiv mingh duqv njiec mungv hoqc Ging-Sou oc. Longx haic, longx haic. Laengz zingh oc dauh gorx, mv hiuv duqv meih yiem haaix, mv baac laengz zingh meih fungx fienx bun yie mbuo hiuv duqv gorngv taux 8 hlaax saeng 8 naaiv meih aengx mingh hoqc Ging-Sou. Naaiv se ninh nyei gong, mbuo aengx hiuv duqv yietc dauh nyei gong nyei oc. Hnangv nor, laengz zingh camv haic mbuo zorqv yietv taux ndau wuov maaih deix mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv fai Janx-Taiv deic, zorqv yietv taux yietc zungv yiem ih hitv mangc jienv yie mbuo oc. Maaih Zanc Wangc Fin-Saeng tov zorqv yietv oc. Maaih camv dauh nyei mbuo daaih zorqv yietv mv hingh aqv. Mbuo nyei ziangh hoc yaac jiex jienv mingh. Hnangv nor mbuo aengx laengz zingh ndau wuov Li oc. Li tengx daux gaux mbuo aengx daux tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo nyei ziangh hoc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mbenc ziangx mbuo nyei, bun mbuo maaih ndau wuov nyei qangx yiem naaiv dienx taaih zoux weic Tin-Hungh nyei njang-laangc ih muonz. Tov Tin-Hungh dorh, Tin-Hungh gunv mbuo nyei ziangh hoc nyungc-nyungc. Mbuo hnangv nor mbuo nziepc nzingc. Tov Li daux gaux oc Li aac. Mbuo lomh nzoih juangc hnyouv daux gaux. Haa^le^lu^yaa, ceng haic yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, meih zoux hlo jiex wuov dauh maanc gouv maanc doic, meih zoux yie mbuo nyei Tin-Hungh. Loz-hnoi taux nqa'haav hingv meih yaac zoux yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic meih ziux goux dorh jienv yie mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih, duqv maaih Ziouv nyei baengh orn ih muonz yie mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv juangc jienv jiu tong aengx duqv muangx Ziouv mbuo ih muonz lingh ken jaauv yie mbuo yiem ih muonz. Tov meih nyei Singx Lingh ganh dorh yie mbuo oc. Yie mbuo tov fungx ih muonz yie mbuo cuotv dienx daaih, tov Ziouv meih koi eix bun yie mbuo gorngv nyei yaac bun mienh muangx nyei mienh yaac haih duqv bieqc hnyouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en camv. Yie mbuo hnangv naaiv juangc hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen. Laengz zingh Li. Hnangv nor borqv jiex mbuo nyei ziangh hoc mingh, mbuo juangc jienv mangc taux ndaangc norm leiz-baaix oc. Mbuo mangc gaax mienh muoz-doic hnamv mbuo, gan jienv mbuo oc. Hnangv naaiv norm laengz zingh Tin-Hungh bun jiex ndaangc norm leiz-baaix norm, mbuo nyei yietc zungv mbuo cuotv dienx taaih dongh wuov, yietc zungv maaih ndau wuov 19,600 bungx cuotv hnangv daaih mienh mangc. Liuz nor aengx maaih 90 ndau wuov nzunc ninh mbuo bun nqoi fai gorngv share mingh bun ganh dauh oc. Liuz nor aengx maaih 59,592 ninh mbuo fungx fienx fai waac orn hnyouv bun yie mbuo. Liuz aengx maaih hnangv daaih maaih camv nyungc nyei naaiv fungx fienx caux jiu tong. Liuz aengx maaih yietc zungv liuz maaih 485 dauh bungx mba'nziu bun buoz-ndoqv nyei hnamv mbuo mienh nyei doic. Oc, naaiv mbuo aengx mangc bieqc muonc-muonc nyei oc. Maaih 282 dauh orqc. O, mbuo nyei guanh aac, maaih 282 dauh bungx mba'nziu bun mbuo. Maaih 200 norm mba'nziu longx hnyouv haic. Maaih buo dauh bun mba'nziu qam jienv laaix ninh gorngv ninh oix hnamv mbuo fai. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz-doic hnangv nor mbuo buatc taux ndau wuov jiex ndaangc mbuo njiec daaih nyei liuz ninh mbuo yaac tengx jienv mbuo, orn hnyouv mbuo, laengz zingh haic. Naaiv se dongh yie mbuo jiex daaih ndau wuov jiex daaih dongh ndaangc norm leiz-baaix mbuo cuotv dienx taaih. Liuz hnangv nor, hitv taux norm ziangh hoc ndau wuov, yie oix gorngv diuh gouv, yie oix gorngv diuh gouv bun ndau wuov dongh Tin-Hungh longc naaiv dauh mienh nyei maengc zoux gong. Naaiv dauh mienh ninh nyei maengc yiem ndoqv jiex, liuz Tin-Hungh longc ninh, bun ninh benx yietc dauh maaih jaax-zinh, yaac Tin-Hungh yaac maaih za'eix bun ninh mingh ndaangc. Liuz ih hitv benx yietc dauh kuv bou, ndau wuov haih tengx mienh camv gorx. Hnangv nor mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc. Yie oix gorngv naaiv dauh se yietc dauh mienh, yienx yie in nyei mienh. Yie hnamv daaih wuov dauh mienh lorqc, mbuo maaih camv mienh hiuv corc maaih camv mienh mv hiuv. Ninh cuotv seix yiem Hà Nội deic-bung. Ndau wuov ninh zoux yietc dauh fin-saeng. Jaa-ndaangc ninh yienx in, hopv in baeqc. Hnamv daaih gorngv daaih mbuo hiuv nyei hopv in baeqc, baqv yaac in nyei mienh. Ninh hopv in duqv 10 lengh hnyangx. Mbuo hiuv nyei fai wuov dauh mienh nyei biauv nyuoz naaiv, yiem Việt Nam guoqv zaangc. Naaiv dauh nyei biauv nyuoz mienh laaic dauh dauh zoux ndau wuov guen, hlo nyei guen. Ninh nyei die laaic njaaux sou yiem, mbuo gorngv jiex zei gorngv heuc trường đảng, trường đảng Nguyễn Ái Quốc. Ninh nyei die laaic njaaux sou yiem viện trưởng, viện trưởng zoux hlo nyei wuov dauh njaaux sou. Liuz aengx ninh nyei maa se zoux yietc dauh guen. Yie mv baac mv haih gorngv mienh waac faan dongh deix laaic. Mv baac yie hnamv dauh mienh muoz-doic hiuv nyei. Liuz ih hitv ninh nyei dorc laaic zoux dongh mbuo njaaux sou nyei yiem Việt Nam guoqv zaangc hlo benx da'nyeic dauh thứ trưởng yiem njaaux sou nyei wuov bung hlo yiem Việt Nam guoqv. Liuz aengx taux wuov dauh dongh ih hitv ninh nyei mbuox heuc zoux Nguyễn Thế Trung naaiv. Naaiv dauh naaiv ninh yaac duqv doqc sou, ninh nyei maa ninh nyei die mbuo nyei hnamv laaic maaih mengh nyei, maaih zinh nyaanh nyei mienh, maaih qaqv. Liuz ninh mbuo zoux guen hlo nyei yaac hnamv jienv gorngv bun naaiv dauh dorn mingh doqc sou hlang jiex hlang daaih, nqa'haav hingv nor bun wuov dauh mbenc jienv tengx guoqv zaangc guoqv jaa yaac tengx ninh ganh tengx biauv nyuoz. Mv baac liuz wuov dauh ninh mingh doqc sou, ninh nyiex zuqc naaic deix jangx-in liuz. Hnangv naaiv mbuo buatc 12 hnyangx yienx yaac in jieqv, yienx yaac in baeqc wuov dauh. Mbuo buatc 12 hnyangx gan jienv mingh, ninh yaac zoux nyungc-nyungc waaic jiex nyei. Hitv naaiv mbuo buatc mienh Janx-Zei nzaangc gorngv ninh zoux nimc, zoux zaqc, nduov mienh, tengx mienh siou zinh wuov, ninh mbuo cingv ninh mingh oc. Naaiv zoux ninh yienx in daaih 12 hnyangx. Kouv nyei, ninh nyei maa, naaiv se yie mbuo, yie mbuo yiem ninh nyei dorngx, ninh nyei maa gorngv mbuox yie mbuo se, o, fih ndaangc nyei dorn laaic yienx gau yangh in. Maaih norm TV laaic an jienv biauv bouh mingh maaic liuz, maaih norm cie laaic bouh mingh dorh mingh maaic. Mienh gox gorngv haaix gorngv mv muangx. Ninh nyei maa daaih nzauh gau, nzauh gau mv lamh fungc zoux. Ninh nyei maa gorngv, o, naaiv hitv da'faanh laaic huaax zuqc haaix ndau nanv jienv laaic nanv wuov hnangv. Mingh ndau wuov dongh mbuo zaangc, zaangc haaix nyungc zienh, haaix nyungc zaangc da'faanh mingh lorz duqv oix bun ninh nyei dorn laaic njoux duqv ninh nyei dorn cuotv ndutv yangh in baeqc. Mv baac mingh taux haaix norm dorngx yaac mv haih tengx ninh nyei dorn guangc duqv in. Mingh taux haaix norm dorngx yaac mv haih tengx ninh guangc duqv in. Liuz nor ninh haiz mau gau. Liuz maaih norm hnoi ninh nyei maa gorngv, maaih dauh daaih zoux zingh ginx bun ninh gorngv, heuc seix dorh ninh nyei dorn mingh. Wuov norm ziangh hoc wuov, dorh mingh taux Tiền Hải, Thái Bình, mingh taux norm dorngx ninh nyei maa dorh jienv dauh dorn mingh, mingh taux norm dorngx. Baac laaic mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh laaic haih njoux wuov dauh mienh. Ninh mv sienx gorngv ninh, o, naaiv daaih la'guaih mingh aqv. Mingh gau camv haic aqv. Mingh aengx mv nzunc naaiv yaac mv funx. Mbuo mv haih hiuv duqv gorngv se haih duqv jiex mv baac gunv la'guaih mingh. Mv baac ninh nyei maa mbuox yie mbuo se mbuox yie ganh, ninh gorngv mingh taux naaic, ninh mv hiuv duqv ninh nyei dorn haih duqv benx taux ih hnoi. Yaac laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se yie ziouc hiuv deix zoqc Ninh ganh nyei weic wuov dauh fin-saeng naaiv, ndaangc wuov yie ga'naanh nyei ziangh hoc, yie ndortv njiec mingh go nyei ziangh hoc laaix, wuov dauh fin-saeng laaix ninh goux yie, ninh goux yie, ninh tengx yie, yie hiuv duqv ninh nyei maengc, yie yaac yiem nitv fatv ninh. Liuz ninh goux yie mbuo, yie ganh naaiv duqv 4-5 hnyangx. Weic haaix diuc yie oix zorqv ninh nyei maengc daaih bun yie ganh, liuz aengx gorngv cuotv naaiv benx yietc diuh gouv bun mbuo buatc. Ninh nyei maengc za'gengh njiec ndoqv, njiec go gau. Mv lamh caax ninh nyei die maa mbuo hnamv ninh gau, dorh jiex naaiv jiex wuov mingh lorz nyungc-nyungc laaix mv haih goiv bun ninh. Mv baac ninh mbuo lorz taux Tin-Hungh, liuz ninh nyei maengc duqv njoux, ninh nyei maengc duqv goiv yienc. Meih mbuo hiuv nyei fai? Ih jaax hnoi ninh za'gengh maaih jaax-zinh haic. Yiem mbuo Việt Nam, yiem Hà Nội, dongh sienx Tin-Hungh nyei liuz tengx mienh guangc yaac in, maiv daan guangc yaac in, corc butv in nyei, ninh mbuo mv haih guangc lorz haaix dauh yaac oix qiemx zuqc mingh wuov. Ih hitv ninh maaih 70 lengh nor jiu-baang. Liuz ninh aengx tengx duqv maaih 22 norm dorngx, dongh ninh mbuo heuc zoux trung tâm cai nghiện, mbuo Iu-Mienh heuc ndau wuov mingh jaiv yie in nyei dorngx. Yiem naamh bung baqv bung, naaiv dauh mienh za'gengh buatc nqa'haav hingv Tin-Hungh longc ninh zoux gong, za'gengh duqv nqoi biangh ziangh biouv camv gau. Naaiv se bun cing daaih yie ganh buatc liuz, yie oix zorqv ninh nyei maengc daaih bun mbuo zaah mangc gaax. Tin-Hungh gorngv naaiv haaix norm? Yesu gorngv, ninh mbuo daaih lorz laaix mv zeiz lorz butv-zoih mienh, yaac mv zeiz lorz mienh longc mienh zeiz nyei saah. Liuz mbuo buatc wuov dauh mienh laaix njiec ndoqv gau, maaih ziex dorh mienh. Mbuo hnamv gaax, yie ganh hnamv yie ganh nyei maengc. Hnangv naaic nor, ninh corc mienh laaix mangc zanc nyei mienh. Hnangv naaic nor Tin-Hungh longc ninh zoux nyei gong naaic mbuo buatc mbuoqc horngh gau. Yie oix gorngv naaiv dauh nyei nangv nyei mv baac bun mbuo jangx yietc diuh buatc Tin-Hungh nyei qaqv. Mv zeiz gorngv heuc mbuo mienh muoz-doic jangx naaiv dauh mienh. Mbuo naaiv dauh mienh se Tin-Hungh longc zoux ninh nyei gong. Gengh mbuoqc horngh gau, maaih camv mienh gorngv yiem Hà Nội mv zeiz kungx wuov dauh ganh, maaih ziex dauh fin-saeng. Ninh mbuo cuotv daaih duqv yaac yiem dorngx hmuangx nyei dorngx, yiem dorngx ndo ndortv njiec go nyei dorngx duqv Tin-Hungh ken nzuonx daaih. Ninh mbuo yaac maaih kuqv ziangh maengc, yaac kuqv zingh ginx, yaac kuqv gong, yaac zoux duqv kuqv sic bun hungh jaa mbuoqc ninh mbuo, bun hungh jaa koi gaengh bun ninh mbuo. Ninh mbuo nyei gong za'gengh longx gau. Dongh a'jang mbuo haiz gorngv Tin-Hungh nyei waac, yie hiuv duqv gorngv haaix dauh yiem naaiv mbuo hiuv ziangx gorngv Tin-Hungh gorngv ninh daaih lorz, mv zeiz lorz butv-zoih mienh, mv zeiz lorz maaih cong-mengh mienh, mv zeiz lorz mienh guai mienh, mv zeiz lorz butv-zoih mienh. Orqc, ninh daaih lorz dongh jomc dongh hungx nyei mienh. Hnangv naaic nor, yie ganh hnamv taux mbuo nyei maengc, mbuo maaih haaix nyungc? Mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc? Tin-Hungh genv yie, yie maaih haaix nyungc? Wuov nyungc yie zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh? Naaiv se oix bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv gengh hlo haic, gengh henv haic, maaih lingc haic, zoux gong njiec yietc laanh mienh nyei maengc, oix bun njang-laangc yiem ninh nyei maengc hnangv naaic nor. Liuz, ih jaax hnoi, dongh ih hitv naaiv, yie gorngv 2024 nyei ziangh hoc naaiv oc, mv gorngv haaix ndau go. Mbuo lunx nyei ziangh hoc, mienh lunx mienh nyei mienh, yie ganh yaac se fih hnangv. Yie buatc caux camv mienh gorngv, ninh mbuo nyei mienh gox naaic, nzauh ninh mbuo nyei fu'jueiv gorngv, 18, 19, 20 hnyangx, 15, 16 hnyangx nyei gu'nguaaz fu'jueiv, ninh mbuo mbaaz jienv koc nqa'haav nqaang nyei ziangh hoc mingh aqv. Mbaaz jienv naaiv nyungc nyei zaux-mbiec mingh aqv. Se gorngv mbuo hnangv haaix norm zoux, mbuo zoux mienh gox mienh hnangv haaix norm dorh, m'daaih mau buoz-zaux orqc. Hnangv jiex wuov yie gorngv mbuo jangx nyei fai? Yietc norm leiz-baaix, i norm leiz-baaix aqv, ninh mbuo heuc phone bun yie. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei dorn ninh mbuo mv haih njaaux aqv. Naaic gaax mbuo tengx ninh mbuo zoux haaix nyungc? Haih maaih haaix nyungc za'eix mbenc bun ninh mbuo nyei dorn fai ninh mbuo nyei sieqv? Orqc, mbuo ganh hnamv taux naaiv deix sic jongh ih hitv nyei ziangh hoc naaiv, mbuo buatc ninh mbuo mingh doqc sou, leih diex maac njiec mungv zoux gong, nyungc-nyungc naux nyitc nyei sic, nyungc-nyungc baeng kungx oix dorh ninh mbuo mingh baamh gen nitv fatv Tin-Hungh laaic youz haic. Se gorngv mbuo maaih hnyouv lorz guaax taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei orqc. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, yie oix tov Guei Sen fin-saeng daux gaux bun mienh lunx. Guei Sen fin-saeng aac, guiex naaiv dauh fin-saeng nyei maengc, mbuo buatc gorngv Tin-Hungh maiv zeiz heuc ninh ganh. Tin-Hungh corc heuc zuangx mienh nyei. Tin-Hungh corc heuc mbuo mouz laanh mienh, lunx nyei mienh. Yaac mbuo yaac tov Tin-Hungh beu goux jienv mbuo nyei mbaeqc se mangc taux mienh lunx, dorh ninh mbuo haih daaux nzuonx, mv bun ninh mbuo, mbuo mv haih maaih dorngx bun ninh mbuo daaih lorz, baamh gen maaih dorngx bun ninh mbuo mingh. Mbuo oix zuqc daux gaux za'gengh jienv longc haic bun naaiv deix mienh lunx mv gunv yiem haaix, hiuv duqv maaih camv nyei diex maac, ninh mbuo yaac corc zuqc hnamv camv guaax hnyouv nzauh nyei orqc. Tov Guei Sen fin-saeng lengc jeiv nyei daux gaux bun naaiv deix mienh lunx maiv gunv yiem mbuo Việt Nam fai yiem haaix norm dorngx. Hnangv nor mbuo nzieqc nzingx oc, mbuo nyei guanh. Laengz zingh haic Tin-Hungh, tov Guei Sen fin-saeng daux gaux. Naaiv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, Ziouv, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih muonz mbuo longx hnyouv haic Ziouv meih bun qangx, bun ziangh hoc mbuo aengx duqv juangc jienv daaih gapv jienv cuotv yiem naaiv dienx taaih, weic jiu tong, weic taan Ziouv nyei waac, yaac weic zoux zingh ginx. Ziouv aac, yie mbuo zoux mv deix yietc zungv se oix bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Mv daan mbuo naaiv hnangv, mbuo sienx gorngv dongh wuov mbuo gorngv taux zingh ginx nyei jauv tengx duqv mienh camv nyei, lengc jeiv se benx mbuo mienh lunx mienh. Weic haaix diuc tengx duqv mbuo? Weic zuqc maaih mienh mingh ndaangc nyei liuz ninh mbuo ndorpc njiec liuz ninh mbuo duqv Ziouv goiv yienc ninh mbuo nyei maengc daaih. Liuz yie mbuo yaac oix zuqc mangc taux ninh mbuo nyei maengc liuz bun yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv za'gengh maaih zien, liuz Ziouv haih tiuv duqv ndaangc wuov deix nyei maengc. Hnangv naaic Ziouv yaac tiuv duqv yie mbuo nqa'haav hingv nyei wuov deix nyei maengc. Ziouv aac, lengc jeiv nyei yie daux gaux jangx zuqc mienh lunx mienh, maiv gunv yiem naaiv Janx-Zei Guoqv, yiem haaix norm guoqv yaac baac, sienx gorngv ih zanc mienh lunx mienh yiem haaix ndau, ninh mbuo yaac maaih ziex nyungc daaih hoic taux ninh mbuo nyei maengc nyei. Lengc jeiv nyei se maaih yangh in benx waaic haic nyei ndie, maaih deix ndie-biouv fai lorz haaix, ziex nyungc nyei daaih hoic taux mienh lunx nyei maengc. Ziouv haic, korv-fiqv haic ninh mbuo nyei maengc. Maaih camv nor ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih guangc duqv ndutv. Ziouv aac, cuotv liuz meih, meih nyei domh qaqv, mv maaih haaix nyungc haih njoux duqv naaiv deix baengc benx waaic haic nyei baengc, yaac benx mv maaih ndie zorc nyei baengc. Ziouv aac, yie mbuo sienx gorngv nyungc-nyungc Ziouv meih zoux duqv nyei. Hnangv naaic yie oix dengv Yesu, Naa^saa^letv wuov dauh mungv, wuov Naa^saa^letv Mungv nyei wuov dauh Yesu. Tov Ziouv ganh korv-lienh ninh mbuo, yaac guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv bun ninh mbuo nyei hnyouv haih lorz duqv buatc Ziouv nzuonx daaih gan meih, liuz Ziouv meih haih njoux ninh mbuo nyei maengc. Ziouv aac, yie mbuo oix tengx nyei mv baac yie mbuo mv maaih haaix nyungc ziex nyungc za'eix tengx, mv baac mbuo sienx gorngv dongh mbuo daux gaux nyei waac haih tengx duqv ninh mbuo nyei. Ziouv aac, yie tov zorqv naaiv deix mienh lunx mienh maiv gunv yiem haaix norm guoqv, fungx bun Ziouv, fungx bun Ziouv dorh, bun Ziouv goux, yaac tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo oc. Mbuo laengz zingh Ziouv meih. Mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh, tov dorh naaiv tengx mbuo, mbuo yietc zungv juangc jienv aengx muangx yietc diuh nzung oc. Tov dorh naaiv. Tov naaiv bungx yietc diuh nzung oc. Meih mv koi micro niaa? Yietc diuh nzung. Mbuo baamh mienh ih zanc yiem jienv baamh gen, Orv, tov zuiz. Orv, laengz zingh oc. Dorh naaiv aqv, mv benx nyungc. Mbuo ih muonz nor, mbuo ganh nyei guanh hnangv naaiv hnamv daaih ndau wuov mbuo nyei fin-saeng mv daaih caux mbuo. Laengz zingh oc. Dorh naaiv longx haic nyei. Hnamv daaih ndau wuov mbuo Tin-Hungh oix bun ninh nyei doz cuotv norm ziangh hoc hnangv fai. Mbuo yaac laengz zingh oc. Dorh naaiv aqv. Hnangv nor, mbuo juix ziangh hoc, jaaix jiex nyei ziangh hoc ih hitv bun ndau wuov Guei Sen fin-saeng dorh Tin-Hungh nyei waac daaih orn mbuo, daaih tengx mbuo. Laengz zingh dorh naaiv camv yaac laengz zingh Guei Sen fin-saeng oc. Zorqv yie mienh muoz-doic oc. Ndaangc mbuo oix muangx taux Ziouv nyei waac nor, tov mbuo mienh muoz-doic mbuo haih tengx jienv chia sẻ fai mbuo share bun mbuo yietc zungv mbuo nyei dorn sieqv fai mbuo nyei fun-faqv lorz haaix, mbuo haih bungx bun ninh mbuo juangc jienv caux mbuo mienh lunx jiu tong deix oc. Zorqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, tov faix gox lunx maiv gunv yiem haaix norm guoqv, dongh liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih nyei mienh. Yie haiz longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih caux jienv mbuo hoqc Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en bun qangx yie ih muonz duqv daaih taan taux Ziouv nyei waac. Naaiv norm hlaax mbuo nyei hoc dauh se gorngv taux Ziouv Tin-Hungh maaih za'eix yiem mbuo nyei maengc. Jiex daaih ndaangc wuov norm leiz-baaix faam wuov muonz nor, mbuo mv duqv hoqc Ging-Sou, mv baac mbuo duqv haiz zingh ginx waac wuov dangc Yauh Sen mbuo i hmuangv ninh mbuo gorngv taux weic haaix diuc ninh mbuo dorng jaa. Naaic ninh mbuo gorngv weic haaix diuc ninh mbuo dorng jaa, lungh ndiev mienh ndongc naaic nyei camv, yaac maiv mingh caux ganh dauh dorng jaa. Ninh mbuo yaac maiv hiuv, mv baac yietc nyungc ninh mbuo sienx dingc gorngv se benx Ziouv nyei za'eix bun ninh mbuo. Ih muonz mbuo juangc jienv aengx mangc muonc deix taux naaiv norm hoc dauh, Tin-Hungh maaih za'eix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei Ging-Sou se yiem wuov Matv^taai Sou 22 zaang 34 mingh taux 40 yiemc, Gaa^laa^tie 5 zaang 25 yiemc, Matv^taai Sou 22 zaang 34 mingh taux 40, Gaa^laa^tie 5 zaang mingh taux 25 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mangc yiem wuov sou-pin 1442 caux 1723. Se gorngv mbuo lorz duqv buatc nor, yie tov tengx Ziouv doqc Ziouv nyei waac. Matv^taai Sou 22 zaang 34 mingh taux 40 yiemc hnangv naaiv gorngv, Faa^li^si Mienh haiz gorngv Yesu zoux bun Saa^ndu^si Mienh maiv maaih waac dau. Ninh mbuo ziouc gapv zunv daaih ninh mbuo nyei guanh maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng oix nduov Yesu gorngv dorngc waac. Ninh ziouc naaic gaax, Fin-Saeng aac, yietc zungv leiz-latc haaix diuh gauh longc jienv jiex? Yesu dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex, gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Da'nyeic diuh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mose nyei leiz-latc caux zuangx douc waac mienh njaaux nyei yietc zungv waac longc naaiv deix i diuh leiz zoux gorn. Gaa^laa^tie 5 zaang 25 yiemc. Mbuo kaux Singx Lingh ziangh jienv ziouc oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo juangc jienv daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo oc. Ziouv aac Ziouv, ih zanc mbuo jiez gorn mangc taux meih nyei waac, mangc taux meih nyei za'eix yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh yie, bun yie haih gorngv duqv mengh, gorngv duqv cing. Yaac tov Ziouv bun muangx nyei mienh koi nqoi ninh mbuo nyei nqorngv-famv, koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih muangx duqv bieqc hnyouv. Ziouv ih zanc mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv dorh mbuo oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih muonz mbuo hoqc nyei se maaih i ginc. Da'yietv ginc se Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc. Gorngv taux mbuo se dongh haaix dauh, gauh camv gorngv taux mbuo zoux haaix nyungc. Da'nyeic ginc se mbuo hnangv haaix nor lorz Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo mangc jienv da'yietv ginc, Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc gorngv taux mbuo se dongh haaix dauh, gauh camv gorngv taux mbuo zoux haaix nyungc. Wuov nyungc mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc? Nziex mbuo ganh naaic ganh naaiv joux waac, Liuz mbuo ganh naaic ganh naaiv joux waac naaic camv nzunc aqv. Gauh camv se dongh mbuo oix zuqc njiec hnyouv dingc fai ginv zoux haaix nyungc longc jienv yiem mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc. Nyungc zeiv se hnangv mbuo doqc liuz 12 nzangc sou, mbuo aengx mingh doqc yiem haaix norm horqc dorngh fai ginv haaix nyungc gong zoux. Naaiv yaac benx yietc joux waac naaic guenx nyei, dongh maaih dauh Faa^li^si Mienh nyei njaaux leiz fin-saeng naaic Ziouv Yesu yiem Ging-Sou. Ninh gorngv, Fin-Saeng aac, yietc zungv leiz-latc haaix diuh gauh longc jienv jiex? Yiem wuov Matv^taai Sou 22 zaang 37 mingh taux 39 yiemc, bun mbuo buatc Ziouv Yesu dau ninh, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex, gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Da'nyeic diuh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Dongh haaix zanc mbuo seix mangc gaax Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo haih jiez gorn yiem naaiv deix i diuh lingc, dongh Ziouv Yesu gorngv, dongh Ziouv Yesu duqv gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo zuqc zoux. Da'yietv, hnamv Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic se hnamv mienh. Nziex mbuo yiem mbuo nyei hnyouv hnamv, O, muangx haaix nor yaauc haic oc. Mv baac yie mbuo naaiv haaix nor haih ginv duqv horqc dorngh horpc fai ginv duqv gong horpc? Naaiv se benx yietc joux waac naaic horpc haic. Longx nyei fienx se gorngv meih corc yaangh gan Ziouv Yesu caux yiem meih nyei ga'hlen maaih sienx fim henv nyei mienh, Ziouv Singx Lingh oix beu goux jienv meih mbuo ginv nyei jauv. Nzunc baav meih mbuo corc maiv hiuv duqv ginv haaix norm horqc dorngh, weic zuqc i norm zungv maaih mengh fih hnangv nyei. Liuz meih mbuo ganh naaic ganh, Haaix norm dorngx se benx Ziouv Tin-Hungh oix yie doqc ni? Mbuo aengx daaux nqaang nzuonx daaih mangc taux Ziouv Yesu gorngv nyei i diuh leiz-latc longc jienv jiex, se hnamv Ziouv caux hnamv mienh. Yietc zungv leiz-latc se nzutv zunv nangv ndongc naaiv hnangv, mv baac benx aqc nyei oc, mienh muoz-doic. Meih mbuo hnamv Ziouv caux hnamv mienh yiem naaiv deix i norm horqc dorngh nyei fai? Se gorngv meih mbuo haih hnamv nyei nor, maiv gunv meih ginv haaix norm yaac duqv nyei, maiv benx haaix nyungc. Meih mbuo mingh zoux gong yaac fih hnangv nyei. Se gorngv meih mbuo hnamv daaih mingh naaic norm dorngx zoux gong, meih mbuo maiv haih hnamv Ziouv caux hnamv mienh nor, maiv dungx mingh. Gorngv taux ginv yiem hoqc nqaang nyei jauv, maiv zeiz zanc-zanc Ziouv Tin-Hungh yaac bun mbuo maaih waac-dau, maaih fai maiv maaih. Mbuo laaic duqv aqc duqv bieqc hnyouv haic, mv baac yietv mbuo bieqc hnyouv liuz, mbuo ziouc hiuv aqv. Mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix gorngv taux mbuo se dongh haaix dauh, gauh camv gorngv taux mbuo zoux haaix nyungc. Wuov nyungc hnangv naaic, mbuo kungx ei mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv nyei ziouc zoux aqv fai? Maiv zeiz. Zien nor, maiv zeiz zanc-zanc mbuo haih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Mv baac mbuo zanc-zanc haih yangh gan jienv ninh nyei jauv mingh. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se maiv gunv mbuo maiv hiuv duqv njiec nqaang nyei sic, maiv hiuv njang hnoi oix maaih haaix nyungc sic cuotv, mv baac mbuo corc muangx ei jienv Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei yiem ih zanc, yiem ih hnoi. Eix leiz se yangh gan jienv ninh mingh, ziangh benx dauh ziangh horngh nyei mienh, muangx waac, tongx nimc diex maac, tongx nimc bieiv zeiv nyei mienh, caux hnamv dauh dauh mienh, dongh Ziouv Tin-Hungh dorh daaih bun mbuo duqv buangh nyei yiem mbuo nyei maengc. Longc jienv jiex se dongh naaiv, dongh mbuo yangh gan jienv Giduc mingh, ninh ceix cong-mengh bun mbuo yangh Ziouv Singx Lingh. Naaiv yiem Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang 12 mingh taux 13 yiemc. Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Yiem wuov Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc. Ninh yaac dorh mbuo zoux longx nyei sic, dongh mbuo yiem nitv kuv mienh, maaih cong-mengh nyei mienh. Yiem wuov Cong-Mengh Waac 13 zaang 20 yiemc. Ninh mbuo haih tengx mbuo cuotv za'eix, bun mbuo hiuv duqv Hnangv haaix nor haih ginv duqv horpc? Nqa'haav laai yietc nyungc longx jiex nyei za'eix se lorz cong-mengh. Nqa'haav laai yietc nyungc longx jiex nyei za'eix lorz cong-mengh se daux gaux. Zien nyei, mbuo buatc yiem wuov Yaagorpc Sou da'1 zaang da'5 yiemc gorngv, se gorngv mbuo haaix dauh maaih cong-mengh maiv gaux, oix zuqc tov Tin-Hungh, ninh ziouc ceix bun mbuo aqv. Naaiv se mbuo gorngv taux da'yietv ginc. Mbuo aengx mangc jienv yiem da'nyeic ginc. Mbuo hnangv haaix nor lorz Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc? Naaiv yietc joux waac naaic mv daan bun taux yie ganh hnangv, yaac bun taux meih mbuo. Se gorngv mbuo duqv yietc nzunc saaix-tiux longc zingh nyeic nor, mbuo hiuv duqv zangv qaqv se longc jienv haic. Se gorngv mbuo tiux donc jiex ndaangc, mbuo ziouc yiem nqa'haav ganh dauh tiux mingh ndaangc mbuo mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo tiux siepv jiex ndaangc nor, mbuo nyei qaqv nzengc siepv haic. Aav dangh mbuo mau nor, mbuo liuz qaqv mbuo maiv haih saaix-tiux duqv ziangx. Lorz za'eix fai haih zangv qaqv dongh mbuo saaix-tiux nyei ziangh hoc se aqc nyei. Mv baac mbuo gorngv taux Giduc mienh nyei maengc, mbuo maaih dauh tengx mbuo yaac tipv jaapv bun mbuo, se dongh Ziouv Singx Lingh. Hnangv yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang 25 yiemc gorngv, mbuo kaux Singx Lingh ziangh jienv ziouc oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Se gorngv mbuo sienx gorngv oix zuqc bangc kaux bun Ziouv Singx Lingh dorh mbuo nor, maaih leiz se bun Ziouv Singx Lingh tengx jienv mbuo yiem mbuo nyei maengc. Maiv gunv mbuo tiux donc fai siepv, sienx gorngv ninh tengx qaqv mbuo. Dongh mbuo bun Ziouv Singx Lingh dorh mbuo, ninh ceix cong-mengh caux wuonh zaang tengx mbuo haih ginv duqv horpc. Hnangv yiem Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'6 yiemc gorngv, yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih mbuo yangh horpc nyei jauv-louc. O, duqv aqv. Naaiv se mbuo kungx gorngv hnangv. Wuov nyungc zoux hnangv haaix nor cingx zien yangh fai bun Singx Lingh dorh mbuo? Maaih buo nyungc za'eix bun mbuo haih jiez gorn. Da'yietv nyungc se lorz Ziouv nyei za'eix yiem Ging-Sou. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ging-Sou se benx Ziouv nyei waac. Ziouv nyei za'eix mbuo haih lorz duqv buatc yiem Ging-Sou, weic zuqc Ziouv nyei waac mbuox mbuo yiem wuov Ging-Sou maaih nyei. Hnangv naaic mbuo mouz laanh mienh oix zuqc doqc Ging-Sou. Mienh lunx mienh aac, oix zuqc doqc Ging-Sou. Maaih mienh camv nyei sienx Ziouv mv baac maiv kangv doqc Ging-Sou. Hnangv naaic ninh mbuo lorz maiv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie gorngv hnangv naaiv, mienh lunx mienh aac, mv dungx faix hnyouv oc. Mbuo corc maaih ziangh hoc nyei jiez gorn doqc Ging-Sou maah. Da'nyeic nyungc se zanc-zanc daux gaux. Maiv dungx gamh nziex maiv daux gaux. Maiv dungx bun haaix nyungc nqaeqv jienv meih mbuo maiv daux gaux. Daux gaux hungh haic nyei se mbuo caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac hnangv. Hnangv mbuo caux die, mbuo nyei maa, mbuo jiu tong, mbuo gorngv waac, mbuo daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh yaac fih hnangv hnangv naaic nyei. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo gunv gorngv mbuox, gunv gorngv mbuox Ziouv. Ninh muangx jienv mbuo daux gaux nyei waac nyei. Se gorngv mbuo mv jangx duqv mbuo oix daux gaux nyei haaix nyungc nor, mbuo fiev njiec sou mingh tengx mbuo haih jangx duqv. Da'faam nyungc se juangc jienv Giduc mienh yiem. Yangh gan fai bun Ziouv Singx Lingh dorh mbuo maaih eix leiz se ziangh yiem gapv Giduc mienh. Longc jiex haih zoux ei naaiv norm za'eix se lorz haaix norm dorngx maaih sienx Ziouv nyei mienh mingh yiem gapv ninh mbuo, mingh yiem nitv ninh mbuo, fai mbuo mingh buoqc zaangc yiem leiz-baaix dorngh. Dongh naaiv deix dorngx cingx haic duqv buangh sienx Ziouv nyei mienh. Za'eix longx jiex se mbuo jiez gorn fu-sux Ziouv yiem jiu-baang, zoux haaix nyungc gong yaac duqv, beiv hnangv tengx mbenc eiv, fioux leiz-baaix dorngh fai aqv, tengx jienv dorh nzung, dorh leiz-baaix. Naaiv benx yietc nyungc za'eix longx haic bun mbuo mienh lunx mienh. Weic haaix diuc yie gorngv taux naaiv? Weic zuqc ih zanc yiem naaiv jaax nyei lungh ndiev nzengc camv mbuo yiem wuov jiex laangz, yiem wuov jiex mbong, mbuo njiec mungv mingh doqc sou, mingh zoux gong lo haaix. Se gorngv mbuo mv mingh caux sienx Ziouv nyei mienh, mv gapv sienx Ziouv nyei mienh yiem, mv mingh buoqc zaangc Ziouv, liuz mbuo ziouc mingh caux ga'nyiec maiv sienx nyei mienh. Caux ga'nyiec maiv sienx nyei mienh nor, ninh mbuo haih nduov mbuo, dorh mbuo mingh yangh dorngc jauv. Hnangv Janx-Zei waac maaih joux waac gorngv, se gorngv mbuo yiem hmuangx nyei dorngx nor, mbuo daaih zuqc hmuangx. Mv baac se gorngv mbuo yiem njang nyei dorngx nor, mbuo daaih njang nzengc aqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc, se gorngv maaih deix mienh lunx mienh, mbuo mv maaih qangx mingh buoqc zaangc fai aqv, jiex daaih lauh mbuo hnyouv namx, maiv duqv mingh buoqc zaangc Ziouv, tov mbuo mv dungx faix hnyouv, mbuo zuqc daaux nzuonx daaih jiez gorn mingh buoqc zaangc Ziouv. Weic zuqc yiem leiz-baaix dorngh mbuo duqv caux sienx Ziouv nyei mienh jiu tong, laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh tengx laanh, laanh ceix laanh. Longc jienv jiex se yiem leiz-baaix dorngh maaih fin-saeng zunh doz, mbuo duqv Ziouv nyei waac yungz mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo oix zuqc nyanc hnaangx, mbuo cingx haih maaih qaqv, cingx haih hlo. Hnangv naaic mbuo nyei lingh wuonh yaac fih hnangv nyei, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic ih muonz mbuo nyei Ging-Sou waac mv ndaauv ndongc haaix, mv baac yie oix bun meih mbuo jangx jienv maaih i nyungc mbuo hoqc yiem ih muonz. Mbuo nyei hoc-dauh duqv gorngv taux Ziouv Tin-Hungh maaih za'eix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo dauh dauh nyei maengc, Ziouv Tin-Hungh maaih za'eix yiem mbuo nyei maengc. Yietc dauh nyei maengc, Ziouv bun za'eix mv maiv fih hnangv. Weic zuqc hnangv naaic yie mv haih gorngv dorh Ziouv nyei za'eix yiem yie nyei maengc daaih yaac fih hnangv nyei bun meih mbuo, weic zuqc yietc dauh mouz laanh nyei maengc Ziouv oix longc maiv fih hnangv. Mbuo duqv hoqc taux i nyungc. Da'yietv nyungc se gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv taux mbuo, gorngv taux mbuo se dongh haaix dauh, gauh camv gorngv taux mbuo zoux haaix nyungc. Liuz da'nyeic ginc mbuo duqv mangc taux mbuo hnangv haaix nor lorz Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc se mbuo lorz yangh Ziouv nyei Ging-Sou waac. Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou waac se gorngv mbuo doqc nor, mbuo ziouc hiuv duqv Ziouv nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic nor, mbuo zuqc zanc-zanc daux gaux. Daux gaux la'beiv hnangv mbuo nyei tauv qiex nor. Se gorngv mbuo mv tauv qiex nor, naaiv haaix, mbuo mv tauv qiex nor mbuo daic aqv. Fih hnangv nyei, mbuo nyei sienx fim yaac hnangv naaic. Se gorngv mbuo mv caux Ziouv jiu tong, mv bun Ziouv dorh mbuo, mbuo nyei sienx fim yaac nqaai, mbuo nyei sienx fim yaac haih daic. Da'faam nyungc se mbuo juangc jienv Giduc mienh yiem. Juangc jienv Giduc mienh yiem. Maiv gunv mbuo mingh taux haaix, mbuo oix zuqc lorz juangc sienx nyei mienh, mbuo gapv zunv. Maiv gunv gaengh maaih leiz-baaix dorngh yaac baac, mbuo gapv jienv hoqc Ziouv nyei waac fai mbuo juangc jienv baaux nzung fai juangc jienv daux gaux laanh weic laanh, naaiv tengx nyouh qaqv haic. Se gorngv mbuo mv zoux naaiv, mbuo yaac mv mingh buoqc zaangc nor, sienx gorngv njiec nqaang mbuo nyei sienx fim. Sienx fim mau mau jienv njiec, hei jienv njiec. Lauh deix nor aqv, mbuo nyei sienx fim zungv jiex haaix mv hiuv mi'aqv. Mbuo daaih hnangv mv sienx nyei mienh. Naaiv yie haiz guaax hnyouv haic taux mbuo yietc zungv mienh lunc mienh. Tov mbuo ih muonz haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mbuo oix zuqc sei mangc gaax Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc se haaix nyungc. Ih muonz mbuo nyei Ging-Sou waac se nzengc jiex mbuo naaiv. Tov Ziouv ceix en, ceix fuqv, ceix baengh orn bun mbuo dauh dauh oc. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, taan duqv Tin-Hungh nyei kuv waac bun mbuo. Yie sienx gorngv mv zeiz yie ganh, corc maaih mienh camv nyei muangx jienv Tin-Hungh nyei waac haih bun mbuo fingx jiez daaih, zoux dang ziux jauv bun mbuo, liuz aengx dorh jienv mbuo nyei ziangh maengc haih mingh taux Tin-Hungh wuov, bun mbuo yietc hnoi yietc hnoi zieqv duqv ninh. Yiem hiuv duqv maaih camv mienh ih muonz zipv duqv haaix diuh dongh haaix ndortv njiec mbuo nyei mba'nziu, yiem mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv fim. Yie hnamv daaih maaih camv dauh corc yiem naaiv hiuv duqv nyei, mbuo nyei guanh maaih haaix dauh haiz Tin-Hungh njaaux mbuo, dongz taux mbuo nyei hnyouv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Gorngv cuotv bun ganh dauh haiz duqv nyei fai? Laengz zingh Ziux Guei Sen fin-saeng duqv dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih taux mbuo. Gorngv taux Tin-Hungh nyei za'eix nor, yiem yie ganh nyei maengc nor, za'gengh camv haic, buatc camv haic. Yie oix gorngv deix nyei jauv se yiem yie doqc sou ziangx wuov hnyangx wuov, yie duqv 23 hnyangx, yie doqc sou yiem domh horqc dorngh ziangx mingh. Liuz, yie doqc sou ziangx liuz yie zuqc tiuv mingh zoux gong. Yie ndaangc nor yie duqv norm gong nor, za'gengh longx haic, yie yaac oix zoux haic. Ninh mbuo phone daaih gorngv mbuox yie, ninh mbuo zipv nyei, ninh mbuo oix bun yie mingh yiem naaic zoux gong domh dorngx nyei. Yie yaac a'hneiv haic, funx jienv hnyouv gorngv yie oix mingh hnangv naaic. Liuz nqa'haav ninh mbuo aengx nqaeqv yietc norm leiz-baaix hnangv, ninh mbuo aengx call, aengx phone daaih nzunc, heuc mbuox yie gorngv, ninh mbuo tiuv hnyouv mi'aqv, ninh mbuo mv zipv yie aqv nor. Liuz yie haiz hnangv naaic nor liuz, yie ziouc ndortv hnyouv gau. Yie zuqc, yie naaic gaax ninh mbuo yie zoux haaix nyungc dorngc fai ninh mbuo yaac tiuv waac hnangv naaic. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo tov zuiz, ninh mbuo aengx duqv ganh dauh mi'aqv hnangv naaic. Yie zuqc kouv gau, yie ganh ndortv hnyouv mingh liuz yie zuqc naaic gau Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, zoux haaix nyungc hnangv naaiv? Yie funx jienv nyei liuz, aengx maaih ziex norm dorngx aengx heuc yie daaih, aengx heuc yie mingh nyei, mv baac yie bun ndortv nzengc mingh liuz yie zuqc mangc dingc norm dorngx mingh hnangv wuov nyungc. Zoux gau, yie mv fungc zoux aqv. Yie hnamv maiv cuotv liuz, yie aengx funx jienv gorngv hnangv naaic nor, yie mv duqv mingh norm dorngx nor, yie aengx mingh ganh norm dorngx nyei fai? Yie aengx mingh lorz gau, ninh mbuo yaac zipv nyei, aengx duqv norm dorngx nor, longx nyei. Mv baac yie yaac aengx korv-fiqv deix ndaangc wuov norm nyei liuz, ninh mbuo aengx nqaeqv mingh i norm leiz-baaix fai ninh mbuo aengx tov daaih, aengx call daaih gorngv, o, ninh mbuo aengx tov zuiz, ninh mbuo oix zipv yie nyei nor, ninh mbuo aengx tiuv waac mi'aqv. Hnangv naaic nor, zoux bun yie ganh nor, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, yie maaih i diuc hnyouv mi'aqv liuz. Mv baac yie nqa'haav nor yie mingh da'nyeic wuov norm dorngx nyei, nqa'haav hnangv naaic. Mv baac ndaangc wuov norm nor, ninh mbuo mv bun yie mingh liuz, yie mv dingc hnyouv mingh liuz, mv baac aengx haiz fienx gorngv, o, norm dorngx nor ninh mbuo benx COVID camv haic. Yie funx jienv gorngv duqv liuz, da'nyeic hnoi wuov, yie duqv liuz norm leiz-baaix, dih norm leiz-baaix yie funx jienv mingh aqv. Liuz, taux wuov norm leiz-baaix nor, yiem norm dorngx nyei mienh nyei, yietc zungv mienh yiem naaic ninh mbuo benx butv COVID nyei baengc, kouv haic, camv haic. Liuz nqa'haav yie aengx hnamv cuotv daaih gorngv, o, naaiv za'gengh Tin-Hungh nyei za'eix. Nqaeqv jienv nyei jauv mv bun yie mingh buangh zuqc m'deix baengc gengh hniev nyei ziangh hoc wuov, wuov norm ziangh hoc. Liuz yie mingh ganh norm dorngx nor, sung nyei, liuz, yie mbuo mv simv duqv COVID baengc nyei wuov norm dorngx hnangv naaic. Naaiv se buatc taux Tin-Hungh nyei za'eix bun yie, bun yie ndortv hnyouv nyei, mv baac ninh nqa'haav nor Tin-Hungh maaih za'eix aengx gauh longc bun yie hnangv naaic. Mv baac yietc zungv nor yie longc ziangh hoc caux Tin-Hungh hnangv fin-saeng gorngv nor, zanc-zanc daux gaux, zanc-zanc ziux bun Tin-Hungh hnangv naaic. Yie nyei ih muonz naaiv yie hnangv naaiv gorngv. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc, dorh naaiv meih nyei lengc jeiv, meih duqv Tin-Hungh bun meih seix haiz Tin-Hungh nyei mueiz. Za'gengh zien, mbuo mouz laanh mienh lunx, mbuo sienx Ziouv oix zuqc lengc jeiv. Ih hnoi yie doqc taux yietc diuh Janx-Zei nyei fienx wuov ninh gorngv, maiv gunv meih yiem haaix fai meih yiem jiu-baang biauv, meih sienx Ziouv se gorngv meih ganh maaih lengc jeiv, lengc jeiv laaix se mbuo ganh taux Tin-Hungh hnangv dorh naaiv gorngv, zanc-zanc daux gaux, hnangv Guei Sen fin-saeng gorngv hnangv naaic. Meih mv maaih lengc jeiv laaix meih mv haih zanc-zanc daux gaux lorqc. Meih mv maaih lengc jeiv laaix meih mv haih seix duqv hiuv Tin-Hungh nyei mueiz laaix hnangv haaix norm. Meih maaih lengc jeiv nor, meih daaih haih doqc Ging-Sou aqv. Maiv maaih dauh zuqc heuc meih. Liuz mbuo yaac ganh oix daux gaux gaam nyei. Maaih deix nor mbuo haiz nyei zien zeiz nyei saah, lunx mbuo koi Ging-Sou daaih mangc duqv youh nyei, mv hiuv duqv haaix nyungc tengx duqv mbuo. Mv baac mbuo oix lengc jeiv ganh, ganh lengc jeiv ninh gauh longx jiex. Laengz zingh dorh naaiv yaac laengz zingh Guei Sen fin-saeng ih muonz dorh duqv Ging-Sou yaac dorh duqv mbuo nyei ganh seix jiex nyei mueiz gaam haic dorh daaih bun yie mbuo buatc. Yiem naaiv yie oix tov dongh mangc Facebook nyei mienh, mbuo maaih fu'jueiv fai mienh muoz-doic mingh go zoux gong yiem Hà Nội fai yiem Thái Nguyên, mbuo maaih deix corc fungx fienx gorngv, Yo, yie yiem Thái Nguyên, yiem Hà Nội mv lamh mingh haaix zoux leiz-baaix, yie mv haih mingh haaix norm dorngx buoqc zaangc. Mbuo yiem naaiv, mbuo koi mbuox ninh mbuo lorz Guei Sen fin-saeng. Ih hitv Hà Nội maaih Iu-Mienh jiu-baang, mbuo daaih mingh caux jienv wuov. Za'gengh jienv longc jiex, a'jang Ziouv Sen fin-saeng gorngv da'faam wuov diuh, mbuo oix zuqc caux yiem sienx Yesu Giduc mienh yiem. Liuz aengx daaux nzuonx gorngv, hnangv dorc naaic gorngv, maiv maaih lengc jeiv naaic meih maiv oix caux Giduc mienh yiem lorqc, meih yiem mv horpc. Oix zuqc ganh maaih lengc jeiv. Mv baac maaih lengc jeiv naaic a'dauh oix zuqc mienh dorh nyei. Hnangv naaic nor, yie hiuv duqv gorngv maaih camv mienh guaax hnyouv taux mbuo nyei gorx-youz, mbuo nyei dorn-jueiv, mv oix bun ninh mbuo ngaengc, mv oix bun ninh mbuo mingh dorngc jauv. Yiem Thái Nguyên nor, mbuo haih heuc phone daaih bun yie. Hnangv maengx naaiv Thái Nguyên maaih jiu-baang, mbuo oix zuqc yiem caux sienx Giduc nyei mienh, cingx haih laanh ceix laanh, ceix dorh mingh nitv fatv Tin-Hungh hnangv. Liuz aac, liuz haiz Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv mbuox liuz? O, laengz zingh aengx bun qangx yie duqv gorngv deix. Yie ganh nor maaih yietc diuc yie duqv hnamv taux a'jang juangc gorngv taux se gorngv mbuo mv lengc jeiv nyei duqv hiuv Ziouv nor, zien-zien laaic mbuo hiuv duqv mbuo zoux nyei sic laaic maaih haaix nyungc eix leiz. Se gorngv mbuo mv hiuv Ziouv nor, doqc Ging-Sou laaic mbuo yaac mv haih oix zuqc hnangv doic zuqc aapv jienv zoux nor, mbuo gengh haiz zoux, mbuo zoux mv baac yaac mv maaih haaix nyungc eix leiz. Mv baac se gorngv duqv hiuv Ziouv liuz nor, mbuo za'gengh haiz yietc mbuo bun ziangh hoc caux Ziouv, duqv Ziouv nyei waac gorngv mbuox mbuo laaic, mbuo za'gengh haiz longx haic. Ziouv nyei waac orn duqv mbuo nyei hnyouv nyei, gengh longx haic. Yie ganh nor hnangv naaic nor. Aamen. Laengz zingh liuz, ih muonz yie corc ganh haiz aengx jangx zuqc camv diuh, dongh jiex daaih dorc naaic liuz caux Guei Sen fin-saeng mbuo bun yie mbuo, bun yie ganh buatc liuz yie ganh lengc jeiv za'gengh zien. Hnangv mbuo yaac buatc a'jang mbuo gorngv, mbuo gangx koi Ging-Sou daaih naaic youx nyei. Mienh lunx naaiv phone laaic ninh gauh longx jiex, zeiz nyei saah? Ging-Sou laaic daaih an nqoi deix. Liuz aengx mangc taux Ging-Sou naaic, hnangv fin-saeng Guangc gorngv, ninh seix mv haiz diuh qiex. Jangx koiv daaih seix diuh qiex laaic oix njormh hnangv, mangc doqc yaac mv hiuv. Ninh naaic nor, za'gengh zien mbuo oix zuqc zoux gong yiem haaix, meih zoux yiem haaix norm dorngx, maiv gunv yiem haaix norm dorngx, yie hnamv daaih lungh mbuo nyei Việt Nam guoqv laaic norm-norm saengv laaic maaih jiu-baang nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, hnangv nor mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Mbuo yaac zuqc leih doic dingv dien da'nyeic duonh, da'nyeic norm leiz-baaix, mbuo aengx daaih caux jienv aengx lomh nzoih duqv buangh doic. Laengz zingh camv haic, laengz zingh haic mienh muoz-doic. Hnangv norm ziangh hoc mbuo guon njiec, yie tov daux gaux liuz mbuo nyei ziangh hoc ziangx aqv orqc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ceng hec maaih fuqv nyei Tin-Hungh, hlo hlang jiex wuov dauh, dongh nanv jienv yie mbuo nyei maengc ziangh wuov dauh Ziouv. Ziouv aac, meih genv yie mbuo daaih. Meih gorngv, yie mbuo oix zuqc zoux njang yiem naaiv lungh ndiev, oix zuqc zoux nzauz yiem naaiv ndau. Wuov nyungc, Tin-Hungh aac, meih bun yie mbuo hnangv haaix norm bun zipv duqv mienh nitv fatv yie mbuo, ninh mbuo seix haiz yie mbuo nyei gaam nyei fai? Liuz, yie mbuo nyei njang laaic nitv fatv ninh mbuo, yie mbuo haih ziux duqv haaix dauh nyei fai? Tin-Hungh aac, yie mbuo jomc cong-mengh haic. Tov Tin-Hungh bun cong-mengh yie mbuo. Yie mbuo haih maaih cong-mengh, haih nitv fatv mienh lunx, maiv nqemh ndiev dauh hnangv meih maiv nqemh yie mbuo. Maiv nqemh haaix dauh dongh aengx waaic jiex nyei, yie mbuo yaac se gauh waaic jiex nyei mienh. Yie mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh hnamv yie mbuo, Tin-Hungh yaac oix yie mbuo hnamv mouz laanh mienh. Ziouv, yie mbuo jangx jienv Tin-Hungh nyei waac mbuox yie mbuo ih muonz. Da'yietv norm, yie mbuo daaih oix zuqc lengc jeiv nyei ganh caux Tin-Hungh maaih lengc jeiv nyei daux gaux. Liuz, Ging-Sou se gorn-ndoqv yiem yie mbuo nyei maengc. Minc zinh fatv jiex, yie mbuo yiem haaix zoux haaix nyungc, yie mbuo yaac oix zuqc caux jienv sienx Yesu nyei mienh yiem, juangc sienx Giduc nyei mienh yiem. Ziouv aac, maaih deix yie hiuv duqv yie ganh mau, maaih camv mienh lunx mienh yaac mau nyei. Tov meih korv-lienh, tov meih tengx jienv yie mbuo, liuz yie mbuo haih tengx ninh mbuo haih mangc buatc Ziouv. Tov Ziouv zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo mangc buatc yie mbuo nyei maengc, buatc Ziouv jiex yie mbuo nyei maengc, yaac ninh mbuo yaac duqv buatc Tin-Hungh nyei buoz nziex jienv ninh mbuo hnoi-hnoi mingh. Yie daux gaux bun maiv gunv yiem haaix norm lungh ndiev mienh, yiem haaix norm guoqv, fatv jiex se yiem yie mbuo Việt Nam Iu-Mienh lunx, Ziouv aac. La'buo mv hiuv Ziouv, corc zien duqv meih, ganh laaix mv maaih lengc jeiv caux meih. Yie mbuo hiuv duqv naaiv se kouv nyei. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv yie mbuo, yaac tengx jienv mienh lunx mienh yiem haaix norm dorngx, gunv ninh mbuo lorz duqv buatc sienx Yesu nyei mienh mingh buoqc zaangc. Ninh mbuo lorz duqv buatc sienx Yesu nyei doic, dorh jienv ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, mv bun ninh mbuo piatv. Laengz zingh haic Ziouv, ih muonz Tin-Hungh nyei waac longx gau, tengx duqv yie mbuo, bun yie mbuo fingx jiez daaih, zoux dang ziux jienv yie mbuo nyei jauv mingh njiec nqa'haav hingv, dongh Ziouv Yesu oix daaih dorh jienv yie mbuo taux norm ziangh hoc meih dorh jienv yie mbuo mingh. Liuz aengx maaih ziex dauh ninh mbuo nyei lengc jeiv taux Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv cuotv bun yie mbuo haiz dorh naaiv caux li, yaac caux yie ganh nyei. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo zanc-zanc gem jienv yie mbuo ganh maaih lengc jeiv caux Tin-Hungh daux gaux nyei, caux Tin-Hungh lengc jeiv nyei gorngv waac. Tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo, dongh yie mbuo mau nyei, bun yie mbuo jangx Tin-Hungh nyei en nziex dorh jienv yie mbuo hnoi-hnoi, bun yie mbuo hiuv meih nyei en zingh njiec nqa'haav hingv. Yie mbuo yietc hnoi yietc hnoi jienv mingh, fungx jienv yie mbuo nyei maengc njang-laangc se yiem meih daaih guiex yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo dingh njiec tov meih juangc yie mbuo nyei mienh muoz-doic mouz laanh mienh dongh yiem ninh mbuo nyei biauv nyuoz faaux njiec bieqc cuotv maaih baengh orn, yaac bun ninh mbuo zieqv duqv Ziouv yietc hnoi yietc hnoi jiex jienv mingh. Laengz zingh haic Ziouv yietc zungv nyei ziangh hoc jiex daaih bun yie mbuo duqv longx haic nyei qangx. Nyungc-nyungc yie mbuo nyei nzuih gaengh nqoi, mv baac Ziouv corc mangc buatc yie mbuo nyei hnamv, yie mbuo nyei oix daux gaux bun yie mbuo nyei mienh lunx, yaac daux gaux bun zuangx mienh. Meih buatc yie mbuo nyei oix nzengc. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo nyungc-nyungc fungx bun meih nyei buoz beu jienv oc. Ziouv aac, yie mbuo daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei ziangh hoc jiex diqv dien, mbuo zuqc guon aqv oc. Zorqv naaiv aqv. Ndaangc buonv nor tov mbuo dongh wuov maaih deix fiev fienx daaih heuc mbuo tengx daux gaux wuov. Mbuo yaac maiv gunv mbuo ziangh hoc mv gaux yiem naaiv mv baac mbuo jangx jienv daux gaux weic ninh mbuo. Mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo qiemx zuqc yie mbuo tengx daux gaux nor, gunv bungx fienx fai comment daaih yiem naaiv oc. Liuz mbuo hiuv nyei liuz mbuo oix juangc jienv daux gaux weic meih mbuo nyei oc. Laengz zingh camv. Aamen. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic bun hnyouv qaqv tengx jienv. Hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz-doic oc. Ok. Bye bye, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Mienh muoz-doic aac.